Gosok terus. Udin jemput si Dontol sekarang di terminal. Aduh, Mak. Iya, berangkat. Awas si Dontol lecet. Itu cucu kesayangan. Siap, Mak. Supir Anchornet meluncur. Minggir. Paket kilat mau lewat. Mana sih Bang Udin? Panas banget. Itu busnya. Buset, berat banget. Oleh-oleh buat emak. Bang telolet bang. Guys, like dan subscribe dulu ya, biar dibunyiin. Oke, karena udah subscribe, kita kasih paham. Mantapkan teloletnya. Dontol, cucu emak udah pulang. Makin gemoy aja. Iya, Mak. Dontol mau kalian ikuti terus perjalanan kami ya.